Tasa me mar le gairim orisha a winter oireachtais. Seasamid in seo bhuaile na wathach a chóróin. I gantar harve stariúil mar dúirt nuachtarán ball a lár na príomhcharach. Gar go maithúin in seo ráidí chonil Sackville Street mar a bhí, tá ifir fichi ceir, sí sa bóthir, a cheanna chunar na Gaeilge an 897 bliain bhunaige an Oireachtais, áitir a Efig Jacob agus siúpa a dhéalach airí éireannacha a bháin, an Buy Irish Campaign mar a bhí hán ag an nám, agus leabhúid a bháin le éirin. Tras an bháid bhain seo, I lé an pírsach forógar na poblachta I Gearóid fiad go aibreán 19 agus 60 ardefig an fosta. Ó thuahain chearnog fearnel tá áirt an cháiliúil an Gheata a bhna cunraíthóid, Michael McLeamoid agus a Farty Hilton Edwards in 1958 agus Coláistúire, Wemain agus Stefan Andródúil a gcónaí as, bhí sé go fir le daine bheith hán, bunaí bheith mar an chéad bheanscail lán réalach nó lán Gaeilge go bhuachalí in 1931. Bhí tiche éagsúla I sellh an chonartha I Gearóid chéanna inimach na mléanta ifir fiche cúig tús na híise. Ifir I 40 a bhí mar cheán áras an ide cearcha a go ddíisteachans na 60, agus ifir cearcha hían áite mé an IRB a drileil rihannéirí amach, agus an a thug éman de Valera, cunraíthóid, eile an tríú caháin le chéile I géad lá gonéirí amach. Agus sa gantar céanna sa rotunda testan bmhóid ar a cáil eile ar fan na mléanta ina dhé, is in sa siomra crín in sin oireachtáú an chéad oireachtas ar Irish Literary Festival mar a thug an chlár efiguléir. Dír Douglas de híd a bunaíthóid agus chéadúachtar an chonartha agus chéadúachtar an na héireann mar tásain ina leabhar cuimhnícín misisigus an cunra, dír sé céirmhiad Léacht an chéad oireachtais agus arnú deagar sé I cheistéin ná cuiréin cheist mar a bhfuil an firágra ad. Agus dhearbh sé go iad an drám iad a cheisne agus a freascair status quo na líne, agus mar aimimach náisiún neamhspleach féin bhuineach fréomhhuiche idirisiún Gaeilge an Ileáin seo, agus I léamh cuinteáideach leanúnach dúchasach scéal an chinne a bhaint amach. Thláthra an conra an discúrsa ba bhunchloch ideolaíoch go locht an gníomh a tháinig in na ní I níor, agus a bhain an bún gon stát a bhí ganas ag an nám. Agus ba chuid bhunúsach go níos sin fad bunú an Oireachtais in 1897, agus is cinnte go bhfuil an néile cheann go phríomhéilte cultúra, liteartha, alaine agus teanga na tíre ó chuin. Bunaíomh an tOireachtas a dosach le borra a chuir faoi alaí na dúchasacha an ocail bheo, idir focail beo an óráin agus na rácaireachta agus focail beo na scríbhne. Bhín méid se a tíocht go deas le aimimnaí mhunreacht an chonartha I bhíre dó mar thumpla a dúirt go raibh sé gaiamach the study and publication of existing Irish literature and the cultivation of a modern literature in Irish. Mar a dúrú agus a néile á fógart I géadúir in Irish lear na Gaeilge mí na nollag 896, tOireachtas will, by reason of its character and novelty, make for the creation of a modern Irish literature. Chuid ón macné leis a tuairim sin in alt leis an Irish lear na Gaeilge, chorm na mísa a bunaíomh a néile I héin ar a dúirte, tOireachtas may be relied on to give a fresh stimulus to the cultivation of Irish literature. Ní comórtas a bhí géad oireachtas sin an 1897, comórta sí liteartha rá, agus dúis ceiste an mhór 53 punt agus 5 scileacha go nimlán. Bhí maithe agus mór uistin na Gaeilge ag an nám na multairí Douglas de Híde, Thomas á Flanúile, ón Macnéil, an tairréman ó Hógáin SJ, an tairmhaneach ó Morochó olaf na Gaeilge in TCD ag an nám agus arnú an tairpéadar a héin. Agus fiú mar roiste na comórta sí liteartha ach nuocha íartas I liug sa Niomlán, bainiúach cloch mhíle huntasach litir bháin an chéad bliain eile in 1898,
Bu é chun an mhuil, páric ó sé, a ró an comórtas scéalaíochta, lena scéal ben an lesa, a feilte van 8 ina leabhar an buchas, a feilte ríist in 93 mar leabhar an chunra a dailse, agus buin an chéad leabhar sa genre núise in sa Gaeilge an Gaerscail. An bhléan dar géan 8 a lúh Gaerscail mar héam agus sunrach I géadúid I dróir comórtas. Gaerscail de hais be ach béalaides. Agus díal suntas an teidir jaú saléir an sin idir Gaerscail agus scéal béalaid I bhíana sí an alagurí bhí bun ag an ná maidir le cothú agus crothú na nó litríochta, agus I bhíana sí dearbhú faricmhic fíris nach anan béalaides agus litríocht. Go dtíhann a tráchtthó oireachtas 1993 dúirt an pírsach gur a menamnaí nuálacha dúisi ag na himachtaí éagsúla, it has awakened the native intellect to work on native lines. Bliain in the dhéisian 1994 chuir fearr óg go bhfuinú rusmuk áit chamuid lehinntaí maithe chuidein, agus bhí se na hónaí I London ag an nám agus chuir séisteach ar go comórtas Gaerscaileachta an teideal Gaerscail a chuir síos an súil I néirín faoi láthir. 3 bhísteir, agus dáda an tíorthid go mo mhór an mealach an péin an dúis 3 funt a bhí a teiriscint, má chuiníonn tú gur 3 péine a bhí fintas an nám agus gur a gáchéad cearcha péin sa bont. Rú sean páric ó Conide an dúisin le na scéalaíntach páidín mháire. Rú sé dúisin is na blianta a lean le Gaerscailtar nuair a bharcus bhig agus nel léoch muid fad san áirteist nuair a bhí áirteist cheart Gaeilge nó cuasa ceart Gaeilge. An be tuile le rábhí sin ná mar báil. Díal suntas chomá I ggóthas sainiú na genre in san nua litsiocht a bhí tíocht an cín san Gaeilge ag an nám, an teideal a bhí ar gomórtas scéalaíochta sin an 19 Úrscail Gearóid. Teideal a húsáid I géadúid an bhléan ribhe sin nar a grú páric ó sé, bhí go leor páricí ó sé an bhí géis le ceannach go bhaine freisin, ach siad páric na léime ceanile agus grúise an comórtas Gaerscaileachta sin leis an scéal amsir na bhíine in níomhráthach. Bhín dar comórtas litere an a réimse an fróis sa mbliain sin 19 agus an teideal a bhí fin scéal i.e. a novel 5,000 focail ar a laiad, agus díal spéise an ghlóis litere bhíneach I méarla, mBaile leis an tróid faoi líon na wacail a dhéanans idirhealú gláán idir dindiúirí an taothar se, agus comórtas an Gaerscail an 90 agus a sé ar a tróid 4,000 go dtí 7,000 focail leis. tOireachtas Farci honire a ró an dúis 50 punt, go leor pintaí an tam sin, 2,800 euro in airigid an léine, agus bhí an méid se le rá ag na moltairí faoin leabhar. Níor léime éon rud a riamh mar ré a hamháin scéalta ó láimh Maxim Gorky, tá éintliacht dán, tá feallsónach dán, agus is léir nach hín chéad éireacht do thug an scríbhneoir scéal do chuma. Ferracht an buchas chun ein bhfuil nó páric ó sé, I genre an Gaerscail, cloch mhíle heilseach icóineach cheanróideach sa litríocht a bheith tOireachta. An chéad úrscail sé sin 4 nuaiseach sa Gaeilge, a dailse chun na Gaeilge mar leabhar leis a glódach buí a chanig muid go minic in 19 agus 10. Genre nua eile a hainnig cyn cín sa Gaeilge take an námas freisin nach ar ein tradiisiún an ribhe sin ná an drámaíocht. Agus bhí baint lárnach ag na comórtas litere leis a Warbert sin. Níor a ein comórtas drámaíochta an go dtí 19 hían, as na blianta a lean ghrú an rud a dúir me mac híhir, céad iarachtaí le scríbhneoirí thugach an blahan níos dearnaí, rú sé dúisinna as a go drámaí le líon chéad réise an Oireachtais. Chonóthaíoch Seosamh ó Ket, chunraíthir timonta
ó chun den chláid. Rút sé dúisin í réalta as a chuid drámaí ó 19 go dtí 19 Agus chrú páric ó sé, páric na léime an Nuascríbhneoireacht, baistú an chéad fáirt bhí ag an ráma go chuid an chonar a hísa gon den chláid, bhí sé puc léimre chimpel stáitse. Agus baistú páric na léime de cosálata marall sin. Gaeilge dúcha sé bhí an as íomhrathach, múintear teistil agus timide go chuid an chonartha. Agus chrú sé na críomhachaí drámaíochta 19 19 híineag agus a 7. Ba bhór gceist ag an nám freisin drámaí Fíors Béasley an scoitheide agus fear na milliún punt a léire go leor críomhachaí go chuid an chonartha inimach na mléanta agus chrú sé sin dúisin an 19 agus 19 faoi seach. Agus inneoin go éon cháil mhór drámaíochta a bheith hanfáric, rú sé rint dúisinna le Barbara Rua 19 na gaiscíochaí in 19 agus a chéad bhean in 19 agus a 8, ach ní drámaí iad a heas teist na Hampshire bhealach, mar ní tú stáitse nuas a decha cáród fiú a gcónaí le Abermóra Níochráda nó le Fíors Béasley nó le Ní miste a lua freisin agus seo beidir nodhúin fad. Go léiríti cuidhá go thuisrámaí seo an oireachtais ag oireachtas na bliana dar géan. Agus chuide sé sin go mór lehantas a thuirt go na scríbhneoirí do chuide eáil ar a stáitse agus ar nó leis an drámaíocht a chuirin cín. Bhí filiacht an bhéil bheoga sé rú go tréan na gcónaí sna cantar chuig Gaeltachta fud na tíre nuair a bunaíomh an tOireachtas in neire an na UK10. Agus chá rééis ní údar aontaise bethe gur a bunáite na deideals na comórtha sí filiachta neadiche ó hús i discintí seanmhanacha aim sé sin féim, bhíonach, idim agus rital na filiachta tradiisiúnta, seachas an rud a higgins muid inis mar nua i Léacht. Is beag idir Gearóid Denvir an nuairsin idir dáin agus óran, agus is beag bliain nach meach comórtas an go óran nua le fún Gaeilge. Cuasaí náisiúnachais agus tíorthrá. Mbeile le fealsónacht an nuachna agus a bheith na Gaeilge, bachás le bunáite na bhile orláirthaí aontab dar le hob sunna gluaiseachta náisiúnta. Tá na dáint agus na hárain a churthar muil le dóchas muoineach míléiseach na tréimhse inar creidiú gomach éire fós ag cáit ní ghír. Mar is léir mar hampla na hóideanna oireachtais a cumtaí i néchéile agus a cantaí nó a rectaí ina dhéisin ag an bhéile. Rú Pedro Hanrachain feiltiú gách nuas a filiachta leis an dhéisin an chaise garú 19 an chaise riomhacht 19 rú sé an comórtas go dáin éidein in 19 agus bhí sé seán go chuinealacha an chomórtais, go gaithechan fille a hiocht a láthir ag an oireachta sain ag a bhéile leis an dáin a léamh. Mu léan Pedro Bocht níra sé a man a hiocht a láthir, mar bhí sé cuairt ag muintir hasanna ag sinseanna ar bharas agus sa brísún háláin a 19 agus a 7, agus cimme eile nó prísúnach eile a rú comórtas an óráin a 19 agus 7, Fíors Béasley leis na dáanta ahantais beidir a rinne se bheith scoil sibse a bhfuil ís áirithe agaí éanús, Bealtaine na 19 agus a 7 agus eisling mráideannas. Léú amachchéad mar óid bheo ag oireachtas na bliana sin i Bort Láirge. Díal suntais chomá líon na bhile a hrú dúisinna ó 18 go dtí 19 agus a dailse cnósach mar sin an fille a tíocht a níimle nuair a hagans do leabhar filiachta amach. Bob Weldon, Robert Weldon an caintear dúchais as Gaeltacht Fort Láirge, Fíors Béasley a héin, Pedro Hanrachain, tór na taigh donachú fear a chum as cían chúché dáin agus thug páir go duine sílim cuinteoir effigiúil na Gaeilge mar ní bhfuair Gaeilge be bás ag an nám nar chum sé cuine. Stoigh go sé fear chuideacha be bheith pís of hadda.
agus díal spéise líon na bhilí ó Gaeltacht iarthar chorcaí, ó bhúscrí, áiteire agus áit a bhfuil fós, rá le tradiisiún an bhéil bheo. A measc na bhilí as a gantar sin a ruglahob críomh chuéig sé dearmid go minic a géadra an Oireachtais an Nuascríbhneoireacht fiche ceir hí dónala crochúid tríhuiide, dóna holaíre, mí hala bliain, crochorá deasú na chúighuiide, dearmid a chutir chúighuiide. Bhí cáil le bhertilí ó bhhaile bhúrne, páric ó crúlaach, Gael na Gael mar thugach sé hain. Fille a bhí an ahir, agus ar aine ige ahir bháid a bhuaoine líre, sin leanúnachas chuit. Bhí sé an uachtaran ar gáfscail bhúscrí ó buna a bheith nuige deag fiche a sé, agus feilsiú a chnósach filiacht fáric í chróla a nuideag tíocha sé. Fear eile an dárad in is baile bhúrne dearmad ó muoine chain. Rách híoch ganan, ní heapan go dúrach fear an taidim sin hain inne, ach ní bháin gur fili bhí an, ach fili bhí an ahir, ina hanahir, agus ina hin se nuncail, agus feiltiú a híhar a lug agus a héine míart lí na fírinne na cearcha agus a sé. Se aracht chéime ag genre eile fós a hánig chun cín gon chéadúir sa Gaeilge faoi hunchar comórtais liteartha an Oireachtais mar tá an eiste liteartha nó léanta nó discúrsáil agus ádaim má chluan na hain ins na cuasaí se mar sin na náite dean me feansa go nádúrach a leannacht lorug seo an Oireachtais. Bu cheadwach ins na blianta lua eiste I scríomh méarla nó Gaeilge go mórt seáitiid ach níorhada gur cathú sin I drapa sí. Ábhair bhéla disúla staire nó seannach is áitiúil a bhícha gceist na blianta tosa chuidhá ach ó níide agus a sé ra hí an bhéim á chur go réidir chéile ar thuairsaí liteartha, smaointeoireachta nó aineléise nó an focail nó se bhí teachtarsteach léarmheastóireachta. Trahul go má I bhíonna sin na bé me leanúna a hús ar chuirsaí béalaideis agus go háirithe ar an litseacht bhéil idir Léacht agus Scéalaíocht, bhíoh comórtas ó thrá go chéile an go eiste nó scéal ar ábhar be seachas béalaideis mar bhí an 899 agus 910 mar thumpla. Bhíoh cabhar comórtas ans na blianta lua sin a réimse na léarmheastóireachta chomá nó mar a déirthaí inniu sa giritic liteartha. 9 agus a dó, scríbhneoireacht Harún céitin mar ní a se bhád revision ó feilsiúh na dáanta agus na hóráin Lambert me cheanna na sagart a bhí gníomhach go má an sagunna bhí mar agarthóir. 9 agus a ceithir eiste ar an aimsir inar bhaid céitin a ggóir daoine fásta náfuil thar 3 bliana a fólam Gaeilge. Ceann in 9 agus a 5 fili Gaeilge agus filiacht sa nachtú hísteag a nuairt na multóirí faoi uaisíoireacht aindíos I chéalachair, sagart, scoláire agus cainteoir dúchais as, baile bhúrne ar nó, gur a useful resume of 18th century poets a bhí an, agus sin blianta roimh Hidden Ireland Daniel Corkery a dagra meró ar báil. Sa mbliain 19 sé, rú eiste le Piers Beasley, duine go na léarmheastóirí liteartha ba Forasaí, ba Géarthúsaí agus ba bunúla go chuid na tréimhse. Rú sé an dúis sa comórtas léarmheas an focail a tíochtasteach go réidir chéile ar ionad an óráin a bhiliacht na Gaeilge. Agus an multóid ar a comórtas ina huairisc I dtíanana ananú idir léarmheas agus literary criticism nuair a dúite ina bhreibheas a bhí méarla. The writer of this essay seems full of his subject and as a consequence has given us a very readable contribution to literary criticism. Wain rá eiste umráitecha le páric ó cúnaire ina leagtar amach cuidhá gon réasúnacht a bhain le forbert na nó litríochta ag an nám, gon trácht ar alsúnacht fersanta liteartha hain, wain sé dúisnaí amach take ná mo chéanna 9 agus a 8, seanliteacht na Gael agus nó litríocht na ngáil.
agus coppla bliain ina dhéisisin bhaintse amach dúis le na cúinealachaí isteoiríonn scríbhneoireacht drama 19 agus 11. Léargus eile an teise nuaíseachse I tíochtasteach a comórtha liteartha an Oireachtais mar a hiice forrasáir an ama sin focail a bhíoh ag filóléirí a chur síos na daoine ar a síimeacab in san nua-litríocht teachas ar a tradiisiúnta. Aiste mhuacach an chomórtais léarmheas litríochta coiteann. A 19 agus a 19 is scríomh Donal ó Corcra la Pléiad an grúpa fili sa bhrainc. Bu é Donal ó Corcra sílim felsamh na headóchanna le na lín. Agus thug sé Léacht an Oireachtais I géad éile a bhunaithe an 1939, an stát agus an duine an headóchan na Gaeilge teidir le bhí agus dailse an cunra pamphlet an dhéis an 1942, What's this about the Gaelic League, ar an chainteir ag an nám. Intireachtóir agus criticóir a bhí an, ar a tionchar mór aige lua chritic nó lua léarmheastóireacht na Gaeilge, go háirithe le na leabhar ceanródaíocht a lua mBaile de Hidden Ireland in 1954. Tréimh se choireach a bhí in éireann na 1950, agus bhí ardán phobal dírí chuidhá rudaíile seachas cuairimí cultúra agus estéitice, bíochs go rán riint daoine I mun an fine gcónaí. Níontas a bethe mar sin gur tháinig me níomháin a gunra ach an Oireachtas a dáinnig deireadh leis an 1954, agus nar tionóla an éile I ríist go dtí 1939 mar tásagu. Ach an Oireachtas a géad Oireachtas, fás máil go réire chéile a rinne an éile a bhunaithe, agus bhí an nóta níor brunú éon dúis le feiceáil go sunrach ins na torsaí a tháinig ar Ní tada mar dú Johnny Hallwaig chud dunu le multair nó léarmheastóir géir. Líon teoranta comórtha sa bhí an ag an nám freisin 1939, agus smaointeoireacht a bhí tradiisiúnta oidhreacht go maith a bhí neadaithe sa gcinál ábhair a bhí sa chuirtú le líon chéadra na féile. Mar shampla órán marseala le curfa. Óran suirc, gilínte sin go bhéiteach páistí a bheith géiste leis na focla. Óran gilín ar chósaí Nuaimsire. Iarracht spléachadh, ceannatá fós againn ar bhealach, nó ballad ar achtra stairiúil in éirin. Dúirt an rónaí ina huairisc na torthaí, I gás comórtha sa bháin nó hóbéidir nachra an caideán ró ard. Marach muintir chúlé idir se níomhach éon rá na comórtha sin ach an éiread. Go deimhin tá lorg fillite bhuascrí ina bhunchlach go na comórtas filiochta I ríist ó bhliain an bhunache go ceann a bhád an í agus glúin nó eile fáiscí as an tradiisiún céanna a tíocht an céin an sibhneach meán ard hiriam na cuairte beidir. Donal ó Moláin a chum an tóran cáiliúil sin an puc buile. Donal ó Ceocháin bunaíthir ghafscail bhuascrí. Prontias ó cealla fille agus ógloch ghart na tubradan mar a tugtaí éir. A bhach cuidhá dúisinna filiochta idir tíochaní agus chuige ceithir. Donal ó Léacht mac deaféir leis an síomh nach meán, agus tiile eile nach iad. Agus bhí cuidig an seandrach an beo breasach láidir a gcónaí freisin, agus iad a grúchtáil dúisinna Donal ó Moláin a bhí ní sinna go leorachab, agus álaíomh ó linse a go mórta sí an bhhartíine 1942 a hrúna dúisinna go dréocht nó cheappa filiocht ar ábhrabe. Má tá éon scoláire ógaide a cuairtú ábhar tráchtais, fili agus filiocht bhuascrí san Oireachtas. Do hólan go agus dianna. Comórtha sí cuimhne an bhhartíine. Rachtaltí éitin ó ar feadh rionshá blianta srá comórtas in onóirnú a gcuimhne Edward Martin agus is comórtas sí gohainte na Gaeltachta a bháin, chunraíthir
uas eicmach agus bhíochan cinál sin eicme riar acabán ag an nám gheall leis an óránacht ar a seannos fear mór ceola bhíán agus a dá go 2,000 punt ag chunar na Gaeilge ina uachta le catha sa Gaeltacht nuair a bhása sé sa mbliain 19 agus 3 buíon go leor airgid ag an nám agus me géisteach le mairíon mochtainne a caint le páric ó sé eile cuasaí muoineiche go oidhreachtas máin chuid ag í bás fágrad a cíd san nuachta ag an oidhreachtas nó ag gunra ach a bhhaidhain an lá go fóliach. Ins na comórtha sé seo séir de bhécha gceist eistí híal agus cheir don í dúchasach na Gaeltachta agus holtúr léithúil na Gaeltachta. Aim na chuí úrla sí, listí go aim na chuí áiteannaí agus go chinálthaí daine sin ceann contarteach, livannaí nó contas imachtaí mar lá patrúin nó lá rástaí báid nó caipla sa Gaeltacht. Agus árá go chéile an liteart mhéile, Léacht, óráin agus scéalta ach seanscéalta ón méileidir gon chuid is mú a bhíocha gceist. I le héidir se in 1940 híon mar hampla ionadaíoch. An crósach is thar go Léacht, á ché 10 líne a laiad ó bhéalah seandaine a gcósannacht an níorthóra. Nó comórtha eile gon dréocht nó cheapaiche ábhar a bu. Bhíad prontias ó cealla agus an síomh nach meánas baile mhórne a rugadh óp na dúiseannaí. Nó comórtas go rácáin mar thugann siasna nó bailé is dói bé prontias ó cealla as baile mhórne a thug leis an dúis an nuasin. Is bed bliain ó 1940 go dtí 1970 hían. Nuair a tháinig deire le comórtas an mhártíine nar ghrú Seán ó Connéala as mBaile hain na heile. De réir na glár, hí na heile sa spidéal, má bhreanaíonn tú an seola ach buchas le dia gur tháinig duine cíns a hiig cuasaí tíreolaíochta agus cuasaí pelle in gantar agus a thug na heile an baile séine siar a ríist go dtí cantar bhíhall breanach go dtí insrúáin. A chanéanos, níor a bliain be ó 1940 go dtí 1970 híon nach rú sé dúise céint. Agus lean sé go dtí 1976. A measc na bersan suntasach Gaeltachta eile a thug lethb dúise níos na comórtha sin, hí leid óg an 1945 hiar a gárna ar a seosa bh héanaí mar aine méid. A rú comórtas nar bhain le cuasaí óránaíochta ach a rú comórtas cuntas a scíomh lá an fatróid ar nó lá Vicdara a bhí gceist aigesan ar nó. Duine eile maire nic níalis an gníomhí pobail ó Ghaeilge a rú eiste a comórtas na heiste in 1958 agus seanach é searge sean chumrádaí lomhéin agus é an oireachtas go déhann tam feidí mac diarmada a rú dúiseannaí go leor ins na blianta sin freisin. Tá leagad amach réasúnta tradiisiúnaíoch fiú an ús tuiscintí na nuchasáirí sna díospáirí liteartha in aimse na heabhechanna na comórtha sin in ná a ré an oireachtais. Ach sa nám céanna, feictar cuide gon drám ris a ráitir na nua ilí sémas a céalach ar a bhaistin tainim sin arb insta 1940 dé sílim leis a dácha nuasacha dailte sé. In 1942 hí an své gcónaí le muintir bhúscrí a gomórtha sin bhhartaí néans na bhíocht tradiisiúnta ach brunú dúiseannaí chomá iireacht filiachta bhirt ilí óga ónó tOireachtas breacar nach Bealtaine slói agus Seán MacÓris an charig Allen chun de líontraba bert a bhí móna an éon scaile bháin ach níl me gáil tada eile ráfaí chuirsaí caidirmh atrab. Insa gomórtas iireacht filiachta ar 19 agus fiche isteir. An bhliain dar géin, fille óg eile as iarthar chorcaí ach siad Seán ó Riordain le na gáin an leis a thug leis an chríomh. Agus chuir sé sin tús le caidirmh fada idir bert go phríomh nuailí na linne agus an tOireachtas idir sin agus deireadh na 1940. Mar hampla, rú ó Riordain riorhá dúiseannaí
ins na carachadaí, agus go mór na dáanta fada scríomh sé carcha 6, 7 agus 8, agus feilsiúh iad fad insa go nuasach ceanródaíoch Erbal spídeoige a dúgur go ré na Nuascríbhneoireacht fáil agus tá sé fós hain chean go na leabhar Gaeilge is ansalm hain. Díal spéise I bhíonna sí léirheasannaí cáiliúla cáinteacha oidhreachtaí an leabhar céanna I dús na 1950 agus a Gaeilge go mór an riordánach fiú is gur chuir siad gubán fada filiachta an. Gur grú an dáin claustrofóbia le ó riordáin an chéadúis as iarracht filiachta an 1954 agus oidhreachtaí mar bhultáir an comórtas. Iarráineach go má bliain na dhéisin bhí seán ó riordáin bhuine gan na multáirí agus brunú dúis oidhreachtaí an dáin bheitthrólas ag chuidhagaí dar a lingus. Wach on tOireachtas dúis na filiachta gur rialta I dús an dar rééis a freisin, beidir gur cuineach le go leor a go íchanolach, dámach melódian amsa ní bheith Christ gon cheola nach tas a go an ceán sin. Wach sé sin dúis Oireachtais cho an 1948, deví gon drancuid in 1959, agus cean gan na dáanta is sár sa Gaeilge. Afrin na marmh a hrúdúis in 62, agus tá siad san nach an le Erbal spídeoige cruasaí inach nuasach lochsaí turna a feilsiúh an 1964. Bhí baint réalta ag ó tOireachtas an Oireachtas go dtí lámhhair sin áiríre. Agus bhí sé amhla mar umíthóid, agus mar bhultóid illiomúd comórtha sí. Agus thug sé Léacht an Oireachtais an 1965 faoin teideal spríd 19 agus a 60. Inar chríochtna sé le nóta caianach, píorsach, dehíideach nar a dúte. Is anan spríd 19 agus a 60 agus spríd na Gaeilge. Is sí an Gaeilge a chomh-ábhar do na glóiseachtaí éagsúla agus na cumain uilignéithe cultúir agus polítíochta as ascaid an réabhlóid. Bu iad tús bhlianta sin dar ré an Oireachtais mar táime a thuirteir, bu in tíochta níimre na nualitseachta a tóigiú an munchloch a leagú in 1897 1954. Sa mbliain 1945, chuirú agur níos soléire níos loiciúla is dói na comórtha sí liteartha trí ahantas a thuirt go na seanraí éagsúla, an drámaíocht agus coppla comórtas luite, an scéalaíocht, garscéal, úrscéal luite, aistí agus filiacht. Ó híhann fróiste, ó híhann na thuarscéalaachta de, fógraíodh comórtas gon úrscéal, gon chéadúir an 1944. Agus cuireadh go glóis ríist 1944 leis a bhógra a novel I méarla, 7,000 focail a laiad. Rud a bhí tíocht leis an ná hiiscinnta bhí annig an ná mar sin an seanra. A chanéad le réir comórtas eile níor brunú an dúis an bbliain sin, bíchas gur a chuaig iarracht istéir. Hálan rud céanna a ríist 1945 agus 1946. Níor brunú an dúis. Sa mbliain 1947 áfach, brunú an chéadúis úrscéal í cóineach mhórtaí hain créine cile. Dúis 100 punt. Loch 4,000 go le euro I déirmí an léinne. Le cur leis an 7 punt agus 7 scilachaí, 7 níine nach a ghrúise chomórtas an jaarcéil an bbliain chéanna le sílim ciúis an sríochra. Ní miste a rá gur a bháin an níis gon úrscéal mar cheanra nuasach ceartmhonaiche sa Gaeilge. Agus is liste le háirimh na daine a ghrú an comórtas sin sa úrscéal inimach na mblianta. Táime a go le guntuairt, béidir go daine sa siomraí tá fácaí láram, ach seo chuide go na seoid leabhar a haine lumhéin chúis na difriúla. 1995 a bhróch na laile léama muisiile
leabhar anspéisiú nach bhfuil mór an aitheantais beidir, maiall gur fille go príomha a bhí an. Ní deagnacha sé leabhar a tháinig níar a dua go leor daoine ceolann faoibere le colla macnéile níor ag géana cear bheith héna tá sain fád an isce. Ní deagnacha san ní uaisceil gon phobal a dhéal amach an géad chló go hansciúpaí, pecha an tínsir le Joseph ó Neachtain, agus an bblion chéan a comórtas eile, uaisceil eile, an chéad uaisceil éireach in san Gaeilge sna fir le Mícheál ó Conaile. Gábhílig sa dó bestseller eile ag Joe Steve a díalóach géad chló hansciúpaí láimh láidir. Gábhílig sa 7 uaisceil steiriúil in sa líne atá ag lehéadí Liam McCall agus rint daoine eile an cléireach le darach ó scola a fuair gradamí thuúlaháin an bblion dar cín, agus caime an ceanse a lua. Fiche. Madame Lazare le taig macúnagáin. Cean go na leabhar Gaeilge is sár a léime le blianta fada. An chéad leabhar Gaeilge riamh aimh go radam liteartha an Aontas Orpa agus tugu aitheantas speisialta idir náisiúnta gó. Agus eisteach go leor, agus tá daoine seo a chuiristeach ar comórtha sin ús méin agus níor bronú an dúis, agus bhí muid bránach agus críomhristeach á bhar. Ní gcónaí a bhíns richan rása ag a gapal más na comórtha sé seo. Sa mbliain 1967 mar hampla, níor brunú an chéad dúis sa comórtha sa chorbe, tarlín sé, brunú dúis aitheantais a cheann go leabhar mhóra an bhíúis darlamsa an uain bheo le diarmad a súlaháin. Mar a wacataí agus dáthaí ó thuine na moltairí ar an bharúil sin ag an nám. Agus hála an rud ceanna chéanna an bhliain chéanna go leabhar iontach eile a scailteacht chur go bhhaine nach bhfuil an daomhneach buchas le dia bríd amháin le Paddy Malone, Pádraig Ó Malone, nach bhfuil ach dúis aitheantais ina chomórta féin. Déitíonn scéalt céanna aontrad faoin nearscéal, agus ní gá a bhfuil thar ghuis an bhuialánaigh. Dúis a aimh as Patrick Mullen a bhása in 86 in Oireachtas agus a ríist fearil a dag 2,000 punt for the preservation of the Irish language, both oral and written. Agus fáin tú spléachadh má bhreanann tú ar a comórtas sin amháin ar arbeirt an dhearscéil an Gaeilge. Bu Anré ó Léacht rís scríbhneoireacht nach bhfuil aitheantas ceart beidir ó locht na critice, in 1944 an chéad na bhuach an dúis seo. Agus lidan na Léacht na daine a bhuach an na dhé ina measc Martin O'Cain ar nó, síle agus donach ó céilechar, Diarmid a súlaháin, páric breathnach a grú trí huire ar a laide, Ellen Titley, Sean Mahona, Dara Conaile, Christopher Flynn, páric ó Cíháin, Biddy Jenkinson, Míal Conaile, agus ma han chomrádaí a Jimmy Wayne an rá lua, Joseph ó Neachtain a grú comórtas an bhuileán é credian na creid chúig huire ar fad. San nám céan agus is anim na aitheantas siad sin agus anim na beidir a fágu ar lár bu chearta bheith hán. Ach, tá daoine ar listeise nach bhfuil tuairim na ngrástam céithein, ca ha meáil le muntil taide agus cúnáil webse beidir, éman malái as cil macuda im le clia a bhuach dúis an bhuileánaí, an 1965, nó Mrs. G.D.K. Hardy, Forestry Commission, Cadicott School, Highbury Road, Hitchin. 1965 a bhuach dúis ar ghearscéil, ca me a gáil a tOireachtas ríist agus ca líam agus máirín cóna a thuirteam beidir. Ar a go chéanna, tá lista ón óra na héicse nó na filiachta a meas na nuailí a súla chatha fríomhgúis na filiachta ó 1980 le fáil. Agus sinní dúis mhórdas chorcaí in ónáir cheannaí réirdain do chnuasach filiachta. Agus atá faoi oireacht le blianta fada síl go 1995 ag costí gaiirimeideachais na mún. Dáitsáin go bhfuil scéal glóbhar aonta mar hampla le léamh go sunrachanse. Tháinig cur nó sna comórta sé filiachta le bunú na dúise seo in 1980. Go dtí sin, cruasach filiachta 7 nán ar a laiad a luiti. Ach,
An uairse targú dúis 500 punt in 1908 Nuascríbhneoireachta filiochta a bheith mar ábhar leabhar. Tomás ó Flein agus Seán ó Mórga bertear an tuiscin Jacob chúrsaí critice agus liteartha. Na moltairí bhí an, agus brunú an dúis óna tOireachtas agus Rita Kelly as leabhar Hassans teist na Hampshire sílimse díalan sa t-shirt a scríbse de ggófart le chéile. Fili éireann go hionteach liste na muoiteirí ina dhéisin agus sin do chuid aber baile go na nacht a bhfuil cuairtú mar má hosaí me léomh listí tá siad mór agus tá siad fada. Maidir is an seanra eile an drámaíocht, hí comórtha sí seanmúnachas an oireachtas ó hús in sa drámaíocht. Agus is ála a bhí freisin in san oireachtas a bhunacha. Mar hampla gearráma gníomh le léirú dríocha nóméid, nó dráma ilgníomh an dá comórtas bhí an in 1939. Haníti téma ó rága chéile go na comórtas drámaíochta mar hampla sa dráma gníomh in 1944 tragóid stariúil a bhí á lorg. Comórtas a rú mar oidhreacht le ridirí bóthir, agus an bbliain dar giun bhí an bua ag seán ó tuama le dráma brea melóna sa comórtas céanna, ach rú mar oidhreacht an comórtas eile go ghearr dráma seachas tragóid starúil. Bar sin bhí na téimí a garú ó bliain go bliain ag ggéire cuasaí drámaíochta a chothú. Agus cén dráma a bhuach an bbliain sin le mar oidhreacht úl glas í theána. Cé méid ein agus scoilbheag fadó a rinne sin bhí Stefána Caint choláiste na bhéan sa choláiste bhachtara agus mar sin rinne muid úlglas i hána bhí ré ó láilis agus méon a gúrsa sin a 1967 chuirmuid an dráma sin a státe mar a Harlíns. I measc na sár huais drámaí a thucoch go réich an cuimhne tá dráma conspóideach históí lein, Cóta bán Christ in 1966 háil an túdar a fust maiall brisú as a fuste maiall gur an dráma thug conspóideach níor haine leis a gléir, i.e. leis a manisteoir a bhí a scoil ra se móna aonta agus fuair se bata agus bóthir á bhár. Dráma ionintach cheanní thuam an dráma stairúil gunna cám agus sláir óid a róníháin an chéadúis ach gradam an oireachtais an bbliain sin agus ní go ró vinnic a brunú gradam an oireachtais agus nuair a brunú bhí sé seach dilte ag an té a fuair ba dhéon chuige ceithir. Dráma Joe Steve níor bhhailm de sibloid a líon halla ar fud a chunamara agus a taimhhearc a 1999 agus dráma Turganavach gníomh Biddy Jenkinson mise Sová agus Macó beidir go bhhacu se beir státe dráma ionintach ar fad as dain distóipach difriúil go thomláin ón dain ar a chuirsís ag Joe Steve. Tá sé spéisiúil freisin na chuide go na moltairí bhí aca ber na comórta sé seo, daoine tharbheith eilte Thomas McCanna a bhí an áitlan na manisteach ar fennam léanta fada, Mícheál Ó Hé bhí sa taimhhearc agus a dáiteach a dhéile, Pruntius MacDiarmada a chahéal a lé le cuasaí drámaíochta agus telefíse. Sa nám céan áfach, bhí agus tá fós feib bhunúsach leanúnachán ó híomh na drámaíochta Gaeilge. Sé sin le rá aspa léiriche agus go dtíhann aspa locht féchanna. Scuoineach nam dráma le Léama Coistín na bhachtúis san oireachtas a dhéanagus mé fós agus Gail sa déimar anseo. Bhí níos mó ein sa gléar ná bhí sa locht féchanna. Cúigear a bhí ein an chéad ní háan dáraithe a Ramadáin. Mar a sunraibh ar báil, hí eistí discúrsúla a chuirsaí Bealtaine, Staire, Seanachais, Beaisnéise, Teanga agus liteacht mar chuid bhunúsach go na comórtaí liteartha ón tús. Agus ní teise gon oireachtas áhhunaige a chunéide. Ar a comórtas an in 1939 eiste éon ábhar nua amsire. Chuig Gearóid a bhí istíthar a comórtas agus níor brunúach an dár a dúis, buon páric a finúsa as baile bhí cairebre sna déise. Bhí eiste ábhar nuasach go máspéisiúil go leor in 1944 a cuimhnú a rud bhés a gceiste ar Bealtaine. Scunáin
agus a dáhacht in éirin. Agus lú an téirme litere léirvest gon chéadúir an 1940 agus a sé, Eiste léirveste tuairim chúig go dtí 7 bíle focail fáric ó cunare nó páric ó duine. Bhí an léirvest oidhreacht gá ceangal mar an go sunrach leis an litríocht beag na Hamháin. Níor fiú ach iirecht amháin áfa, agus níor brunú an dúis. Bhí comórtha eile léirvest an bbliain sin híthar mór chliú a cins I deanga bith. Comórtas a chrún scoláide mór le rá maidín ní bhuirísa, mar a rinne sin go minic a neamach na mblianta faoi litríochtaí alóracha. Duna eile a thugach leis dúisin I réalta léirves híthar scríbhneoire bith seachas scríbhneoir Béarla. Agus buin fear raine chuid wathe dearan sémas ó cuiglí le contas an 1952 an scríbhneoir rúiseach Mayakovsky. A dús nó 1950. Fógraí ó comórtas go híthar critice a bheith níos fuide ná eiste hingil faoi éon ábhar nó faoi éon scríbhneoir amháin. Sé sin le rá srá eistí nó tráchtas ábhar a bith go ráha an nóiméthaire. Ina mé idir 5 agus 3 míle focail agus a bheith inailseiche mar leabhar. Bu é sémas má cráimhín, is cíomhach fhí chósaí óléachta go chuid is mó údar éirnis an óléacht, leabhar beidir tá léinte go deige an leabhar leis isce ceann eile éir 1978, agus ghrúise an dúsin agus a ríist 1953 srá eistí faoi chósaí óléachta. Agus ghrú duine nar hóil me caint I riamhir, Alan J. Cole. Sihir dar teidils bevrála me léh a bheit in tíocht an drámaíocht in éirin an bbliain chéanna. As sin rá, hí an chritic I tíocht isteach. Ins na hallscoilena ag an amsin, hí Brendan a Devlin agus scoil critic I bhá nót, atá sí fáilteún iris le bhá nót, faoi nólitiocht, hí Seán á Tuama, hí sa Gorca agus an síal agus rudaí eile á bhhailteú Acab. Agus faoine hanchar sin, hí an teireachtas istí in san álagar sin. Mar ón an 1970 rá, bhí cuidú a comórtasán I dhéanach córam gon chritic litere mar a Higgins muid inisi. In 1970 bhí comórtas an go eiste léirvese 7 míle go dtí 10 míle focail údar, sihir nó ábhar nó gnébe go litríocht na Gaeilge. 1972 bhí sé a chuirtú eiste léirvese 3 míle focail a laid gné bith den litríocht ná fuil éon róphlé dianta fós ortha. Agus buon téma bhí teachta cín i.e. a cothú na nuála. I ggéire a heachtsuas le smuointe úra. Agus níor gá gcóna go bí litríocht na Gaeilge a bheith a gceist. Bhí fuagra spéisiúil a glár 1976 nar a tionóla an teireachtas hir go seaige gon chéadúir mar tásaga. Comórtas go eiste critice agus sin focail a dúsáid sin sílim chofad agus tásam go bína chéadúir a dúsáid an focail an critic go literary criticism ach eiste critice cúig go dtí 10 míle focail híthar litere mhórtaín I chain. Bhí chearach comórtas go eiste an bbliain dar gcín 1978 ach ní réon eiste an mhórtaín ó chain, ná an 1978, ná an 1979 mar a fúgréamh, agus is cosúil ná tharla aoncheáin sa réimse sin nó gur grú Joseph ó Neachtain comórtas eiste faoi mhórtaín ó chain in 1992. Sa mbliain 1982 faoi cheann teideal rinne siad a leagan an glár chlár na comórtaí agus chuir siad cín teideal sort témúla lethób. Agus bhí ranóig an ghir teideal léirvestáireacht mar sin is léir go raibh de díriú chósaí na critice mar a deirim. Agus fúgréamh comórtas go eiste léirvesa dúis 250 punt eiste léirvesa a bheith inailseiche mar leabhrán híthar scríbhneoir a Gaeilge go chuid na líne seo. I nimimecht na mblianta áchain, agus hín comórtas an bheith písa má, rú buan go na nua criticóirí a bhí I tíocht chun cín sa Gaeilge an comórtas seo. Alan Titley, Iarla MacEwie, Anton MacCowran, Máirí ní Ceáin, agus is cosúil gur mé héin a thuglumm an comórtas in sa géad bliain sin a 1982. Ní cuoinach lim fiú chuir isteachir.
ní cuoineachlumm cén teideal a bhí an aiste, agus caime tuile taide a dhéanana mo léanach, stoi gur thóig me an tairigid ceart go leor. Níor thóig is thóig máide. Buí an aiste chrítice litere, seachas an sihir critice leabhráide, ba choitianta i gcritic na Gaeilge an nuascúidí na 1970 agus fiú isteach ins na 1980. San am céanna, bhí deis ag scoláirí agus ag scríbhneoirí sihir ad a critice a chuir isteach ar na comórtha sí litere go héhir. Próis. Agus tá riar go chlocha míle na critice sin agus go scoláireacht na scoláireachta Gaeilge ag an am I measc na Nuascríbhneoireacht. Sa mbliain 1956 mar hampla, ceann go na leabhar is ára le mé riamh an Gaeilge, grú sé an comórtas próis, pruntas a conlóin agus donna chuig chéile chuir, dúis an chlub leabhar go an duineach. 65 blindan ó buachala I méilferiste cos cuain. 19 émanna cisáin, leabhar álainn an téireannach. 19 lilas ó líre, leabhar ceanródaach chreag a lár na farige. Bliain na dhéisin leabhar éachtach eile fad bliain ó crothúir fan de siècle na Gaeilge agus an bliain dar Gearóid leabhar álainn scolartha ó Stefan ó Caile an tlaat féilóige. Agus an sin coppla bliana hin rábhígus 60 in sa comórtas céanna an leagan iontoch Gaeilge gon táin atá dianta ag darach ó scolaí. Bhealach amháin, déití rágúil an leagan amach litir réimhráite na comórta sí gúna sé sin próscrthaíoch, filiocht, drámaíocht agus litiocht, iscursúil rééisúnta, disisiúnta inis agus seanmhonaiche agus béidir cuimhantoch fiú má am muid ggéire bheith nuaíseach. Ach, níl scéal fad an oidhreachtais an sin. Agus bíonn sé go nús ag an oidhreachtas ag locht réirtha agus ag na coistí, tróna nua a ghlacha thucapéin, bre riochtanis na freacnaisce an zeitgeist más mBaile. Seans go gcuid sé aontas roioine nniuh go reachtáilú an chéad chomórtas go chlár telefíse. Chu bliain ir. Seachas an drámar me caiintló balaán a faoi. 1964 go háanlua tar éis chéad chréile helefís éireann I hím bliana 60 stechan 62 mar sin, agus a bhád rah bhhanú helefís na Gaeilge stroke TG 1996. Comórtas a bhí an go dráma éon híníomh le haine telefíse a thóthairiscint ag an oidhreachtas agus ag telefís éireann. Pruntas mac Diarmada agus Liam Morachú a bhí an na Multairí agus bu é Donald Macaulay a grún dúis le chlár ar teideal saidúí nílas am fós dearnú an chlár a díomh ach sinna a bhatha. Sumú comórtas a bhí an ó chuin go ghrámaíocht telefíse agus go ghrámaíocht radio agus béimiis le riint blianta radio na Gaeltachta agus a ghrámaíocht a bheith féúnach gó. Agus in na hananta sin is scríbhneoir a chreasna tóirneochaí na seanraí ón beán mar deartha go dtí an scáileán. Diarmad a súlamáin, cholua sin, Seáinní Thuúlamáin, Liam Christine, Gabriel Rosenstock, Billy Jenkins, Joe Steve, Darcha Scully agus go leor eile a bhíns I scríomh, leabhar mar higgins mu déad ach a bhíns a plé le cuasaí scriptanaí. Agus is comórta sí go scriptanaí a bhíoh I gceist ins na comórta sí sin. Ach an 19 bailach eile le breanú a bhacail beo nuair a fúgriú comórtas físeán le oireacht ó RTE. Scun scanas rá chairn a ghrócríomh na bliana sin, ríiste na dó agus go deimhin rionsá blianta ina dhéisin freisin. Mar sin is léir gur an teireachtas a lár an action ins na díospáireachtaí, ins na hagóidí maidir le bunú stáisiún telefíse Gaeilge ó chéad bhunaíomh coiste son telefís na Gaeilge 1980 agus an 10 leibre son telefís na Gaeilge 1987. Agus gur thug an teireachtas locht éigse na Gaeilge in sa teo sin bhealach a bhí nuaíseach agus fúnteach go na scríbhneoireacht. Tionscnaíomh comórtas nó ceanródaocht eile in airnáil na nuadáin go ghaoine óga a ascrains as dála na líne ina bhfuilmuid beo. In sa mbliain 2005 iriseireacht
gun idirlíon. Wain méh níara agus I del ní choirín dúis níos na comórtha se agus sin go ceann coppla bliain freisin. Agus ní timpiste bithe áréisin go bhfuil an bhirrteachab a gobar lehub a baint slí bhetheach ins na meáin Gaeilge físiúla agus ins na meáin idirlíon chomá. Agus os trácht idirlíon agus chósaí technoliacht a muid chuidiú tús in 2008 le comórtas nuá loch go aimsir le fós, mar atá Gaeilge. Gaeilge? Bín daoine dhéana sin agus á léamh go coitianta. Agus rug taim mac gunnagáin an chríomh leis an bliain sin, agus crochrá léhain an bliain dar géan, agus aine dúrcan an 2000 agus I 10. Agus tan tálaíocht nuasach gá spréaga a gcónaí. Agus ní te go le stoppa. Bhí comórtas an go ghoine óga in fiche agus a híam. Gíránán Gaeilge go rangan í bunscoile, ceann eile go rangan í meánscoile agus ceann eile script nó gíránán a bheith feiliúnach le hé sconán a dhéana. Gíránán dána sé sin an bhéir comic. Na comics a bhíoh muid a léamh fadó agus tá go mór a gceiste ríist ag daoine óga an teireachtas a freastal ar réachtada sí. Fille híhir begáin tradiisiúnta an féin a ríist, Tá comórtas nó I tíochttar a bhód ó bbliain go bliain agus an teireachtas a freagart gon discúrsa agus go réachtanis na huaire mar hampla. Comórtas écúideag in 2006 an fleanáil teanga. Huair dearan tá muid fad le pleanáil a ghrú olah na Gaeilge an Gaeilge in isteig go hefarnáin le na híhir tá fáiltí ó chuin faoin teideal Beartas teanga. A caint fleanáil teanga agus an Oireachtas is óilhuiin go drégan riordaoine óga an cheird héischob imimecht as a meánscoil, mar bíon na múnteirí teanalób agus mar sin dean ar bhíonn siad óg rudaí a scríomh. Agus mar sin bhí antáhacht creidimse a riint le comórtas a rachtáilú an 2000 agus a dó. Prós go scríbhneoirí idir fiche agus 35 bliain na gcís. Comórtas a déascóch an toras mas féidir mefar a roiide ó fáric ó chéara dúirt sé mar báil go bhfuair mise slaat na minúr. An toras ó ómánaíocht na minúr agus faoi ís go dtí ómánaíocht sínsir. Agus idir fiche agus 35 is féidir éascú a dhéana sin. An chéad bbliain sin brunú bhil riú an dúis idir páric bhuiil le síla bhhaid amháin agus ónmach geall a bhríide, chut Schrödinger agus scéalta eile, bert atá teacaí chun cuoineachta go mór mar scríbhneoirí á chuin, agus bliain in dhéisian ceróa fintán de brún fear a bhfuil anchuid scríbte go cruthaíoch agus go hacadúil ó chuin. Béidir nar bhiste go Oireachtas cuoineú ríist ar a gháil an bailach sin. Rachtáil comórtas gon bhíonach gon chinál céanna in 2008 agus 2009. Cdúasach gearscéalta go chainteirí dúchas Gaeilge hebri céir sin ag go buinte se, agus ba iad caitríanna ní chonéala agus prontias mac bhhaird na dúiseirí an bhléin sin bert a ríist a bhfuil saoirú mór dianta acab leis an beán ó chuin. Achan le comórtas eile in 2011 comórtas na scríbhneoirí úra. So gur fati sarb na scríbhneoirí óga a thuirt orb. Agus cehrú sin an fille caitríon ní chléidir chin lena leabhar crí lunneir agus go leor scríbhta aice ó chuin, agus céimhfuir an dárthart sa comórtas bert. Deir an ní grífa bhfuil anháil bainte amach ó chuineice agus maríon bhí clochtain atá saoirú lethe ó chuin. Láras a féine a dailse ceas an chuit a fuair an chéblion eile agus áine dúrcan leis leabhar a tharraing go leor cainte an nám, mi se áine in 2000 agus 60 bhí torra céirtoch ar chomórta sí daoine óga, agus níor breanam agus ní láma an breanú ar na comórta sí go bhhaine faoi 8 agus mar sin agus an méide a bhainnig an cín, mar tá sé le feiceáil le gimocht ó ómánaíocht faoi ís a bharric go dtí ómánaíocht na sínsir. Bhí comórtas an sin agus béidir bhiste breanú ar seo a ríist in sa mbliain 2015 go bhicléin tríú level. Agus sin drám béidir go bhhétaí iad a grísa, agus spéisiú go leor cebhacha á sin ó hartáin a spáile neirtéirí. Garhhaach le bliain ó buíl. An duine is fuide atá a chuir iarachtaí isteach ar an Oireachtas
ó hús na 1960 agus bhí sé a meas na Nuascríbhneoireacht go dearnach nuair a fógraí na dúisina. Fear bhfuil cheiricín déag agus fiche go leabhar fáilsí aige, agus fear brunú gradam litir an oireachtais in sa mbliain ábhílig sa 11. Agus sin gné hontas a chaile fós, ní bhain gona comórtha sí litere ach go oireachtas frí chéile béidir. An chuige dean an oidhreacht sinnéine ó glúin go glúin. Níl pobl a bis mósa tír ina bheice tú na seanraidiréanús me héna go buinte sé dóthaí agus an drámóg a measca go seoig mar dear muoineach le chéile. Agus a breanú chuide go na dúiseoirí le coppla bliananús, féitúine an amachchanis cé hé mám nó cé hé mám nó cé hé daid, etc. Conal mac Connagáin, Sibéal David, Count Sinéasca, Afric níos Scully, Siúáinní Huinechaim, Palúr agus Nuascríbhneoireacht ar nó, éidir honnacha, gan trácht na comórtha sí óráneachta a seanú sanú. Ní le ábhras faoi, ach gur a tionchar láidir an oireachtas, i gahanam léanta ó 1897 chothú na Gaeilge na dúchas a bobbal na Gaeilge agus na Gaeltacht agus. Is geall le lidán nó loich a síl cultúra agus teanga na tíiriise liste na muitéirí na comórtha sí éagsúla in nimachnam léanta. Idir úrsgealacha, jaarrsgealacha, fili, dramadóirí agus criticóirí an ocail scríbhte, gon trácht óránacha, racarí, clamarí, agalóirí, comodóirí, bleagards, club de féile, an ocail bhéil, mar sin focail agus chréide ocail mar a thugá réadáine a bheithéans muid. Is siad na bréire a bheithéans na bráithise. Is beag scíbhnear Gaeilge go rá nach bhfuil dúis litir oireachtais grúite aige nó aice an Nuascríbhne blianta. Caintearí dúchas Gaeilge go chuid na Gaeltachta, cuideachab, tileachab, thug siad le hob Gaeilge mar arm dúchas an aigeine agus iad a go le mún na céirde. Thucuidí sé fad hálainn le ráitis í hain go bíon Gaeilge héin agus a cultúr brodán ar methe. An fuadar crothaíocht sin a thugans ar in ar fad peán a chuir le pár, nó de bhéirecha a chuir leis an méarchlár, nó go le nglec leis an scáileán agus tá siad in ardianta inne lenar scéal a inseot roin héin a dasach agus an sin gon súil mór sin a mó trí fróises benacha an ocail in sa bhailsiú, in sa léirú, in san taimhú. Ní lábhar sa bifhuí ach gur locht cúise, locht adéochan na fiú iad na scríbhneoirí. Drámaíad atá tiomanta go dain I bhírinne, a naigeine, a nanama agus a gríiste gon cheird dúchais. Fiú más go páirt amseirech go leataí bhna go daibris a dain iarmhéir dearnach san nuiche moch ar maidin a chleachtaíons a mnáite an cheird. Tá táhacht thar na berta a baint leis na halaíonna in arsíola lug. Agus go mór leis na halaíonna dúchais atá beo, bríomhar, beasach a gcónaí sa bobbal Gaelach. Insin siad ar scéal héin chuin héin, agus chá rééis sin saibhríonn siad ar síl. Buanaíonn siad agus fréimhíonn siad muid inar náit héin, lenar lín héin, inar ré héin, inar spás persanta héin, agus ina hananta sin inar naireacht dúchas héin. Agus níor bheag an cúna a thug oireachtas na Gaeilge roinn sa méid sin le 125 bliain anuas. Gur bíl maigéin.